Oke, selamat bertemu kembali di channel Bilang Komputer Laptop. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara upgrade prosesor pada laptop Toshiba Satelit C640. Nah, yang perlu kalian ketahui, untuk tipe Toshiba Satelit C640 itu ada dua varian ya teman-teman. Yang pertama yaitu dia menggunakan prosesor Intel Pentium P2000 yang bisa diupgrade ke prosesor i3 i5 i7 Gen 1. Nah, yang ada di video ini adalah versi Intel Pentium B960 yang bisa diupgrade ke prosesor i3 i5 i7 Gen 2 atau generasi kedua ya. Jadi ada dua varian untuk tipe laptop Toshiba C640. Mari kita lihat di DFDR-nya ya. Kita lihat prosesornya. Nah, di sini tertulis prosesor Intel Pentium B960. Itu artinya generasi kedua ya, bisa diupgrade prosesor i3 i5 i7 generasi kedua ya. Oke, kalau yang tipe Intel Pentium P620, 610, 630 itu tidak bisa diupgrade ke generasi 2. Dia hanya bisa diupgrade ke i3 i5 i7 generasi pertama atau Gen 1. Oke, langsung saja ya, kita shutdown dan kita coba upgrade ke i7 dulu. Siapa tahu support ya. Alat yang diperlukan yaitu obeng plus kecil, pasta prosesor ya, terus tentunya prosesor yang buat upgrade i7, biasanya ada lambangnya SR03R ya, i7. Dan kalau i3 nya SR04R ya. Kita nanti coba dulu dengan i7 nya ya. Lepas dulu baterainya. Nah, perhatikan untuk melepas bautnya ya, jangan sampai tertinggal karena ini harus bongkar semua ya. Dan mungkin durasi videonya agak lama. Jika kalian ingin bisa, tentunya kalian harus menyimak dari awal sampai selesai ya. Perhatikan posisi tangan saya saat membuka bautnya ya. Dan baut laptop ini panjangnya sama ya, hanya ini yang di bawah baterai agak kecil ya, bukan agak kecil, memang kecil sendiri, 2 biji. Jika kalian punya laptop dengan tipe yang sama, kalian bisa upgrade prosesornya ya. Caranya dengan melihat tutorial dari saya. Semoga tidak ada kendala dan bisa mengupgrade laptop sendiri tanpa harus ke teknisi laptop ya.
asalkan kalian menontonnya dengan seksama ya, jangan di skip. Kalau di skip nanti bisa ketinggalan yang skip. Lepas dulu hadisnya, dorong aja. Setelah itu kita lepas baut di bagian dalam ya, atau ini dulu kita lepas yang DVD roomnya. Biasanya di bawah DVD itu ada baut kecil ya. Nah, ada baut kecil 2 biji. Nah, ini perhatikan ya, lebar kecil lebar ya, sama yang seperti di bawah baterai. Oke, sudah terlepas. Kita balikan laptop. Nah, di sini ini buka ini nih list keyboardnya supaya bisa melepas keyboard. Ini nggak pakai baut ya, yang ada bautnya 1 biji 2 biji baut keyboard kan, ini ya, tengah sama pojok kiri bautnya kecil. Oke, sudah terlepas. Untuk melepas keyboardnya ini tinggal disorong aja maju. Oke, jangan lupa pinset ya kalau punya. Kita lepasin dulu kabel-kabel ini, antena wifi dan speakernya serta tombol on off nya. Oke, kita terus lepas bautnya. Ada 5 ya, ini baut di dalam keyboard ada 5. Sepertinya ini laptop dari awal belum pernah dibongkar ya, karena masih ada segel di atas bautnya. Ini segelnya nih ya. Oke, setelah terlepas semua, giliran kita buka ini ya. Casingnya lepas dari sini. Oke. Nah, sudah pas. Kita lepas ininya dulu.
kabel LCD nya, terus baut yang di main rod nih satu, sama ini kipas. Oke, nah sekarang sudah terlepas. Kita perhatikan nih ya, ini ada prosesornya. Kita lepas di bagian bautnya 4 biji. Oke, setelah terlepas kita copot prosesornya dengan cara memutar searah jarum jam baut di atas ini ya. Nah, oke, setelah terlepas kita bersihkan pakai sikat gigi. Nah, kita coba dulu dengan prosesornya yang i7 dulu ya. i7 dulu, yaitu SR03. Untuk memasang prosesornya perhatikan ini ya, ada tanda kuning emas, ngaruhnya di ujung sini ya, di ujung kanan atas tuh, nih segitiga emas ya. Setelah dipasang, kencangkan putar searah jarum jam seperti melepasnya, tapi ini arah berlawanannya. Oke, setelah itu kasih proses grease ya, atau pasta khusus prosesor secukupnya saja, jangan terlalu banyak dan jangan terlalu sedikit. Kita bersihkan yang ada di tembaganya. Oke, setelah bersih pasang kembali dan bautnya dikencangkan kembali. Oke, kita tes dulu dia nampil tidak. Kalau nampil berarti support, jika tidak nampil berarti tidak support dengan i7 ya. Berarti harus kita turunkan antara i5 dengan i3. Kita colokkan pakai adaptor saja. Untuk menyalakan kita jumper saja di sini. Oke, udah nyala. Coba kita lihat nampil tidak. Oke, berarti nggak support. Kita turunkan dengan yang lebih rendah, yaitu i3 saja, karena saya nggak punya i5, adanya i3 gen 2. Kita ganti i3 gen 2. Kalau kalian punya i5 gen 2, kalian bisa pakai i5 gen 2. Ternyata ini nggak support dengan i7.
Gen 2 mungkin support kalau itunya lebih rendah ya, atau dengan i7 yang tipe lain. Ini tipenya kan SR03R ya, mungkin ada yang lebih rendah, kan banyak tipe-tipe i7, ada SR03R terus SR berapa gitu ya, kalian searching aja di Google. Ini nggak support, kita ganti i3 nya. Kencangkan dulu, jangan lupa nggak dikencangkan, kasih pasta lagi. Kita nyalakan. Ya, ternyata supportnya i3 Gen 2 atau i5 Gen 2 ya, i7 nggak support. Tapi kalau kalian penasaran dengan i7, kalian bisa nyari di Google dengan tipe yang rendah atau yang support dengan untuk laptop Toshiba Satellite C640. Kalian tinggal searching aja di Google i7 yang support untuk laptop Toshiba C640 tipenya apa gitu ya. Oke, tapi ini udah nyala, udah nampil ya. Jadi oke, terima kasih telah menonton konten saya, semoga bermanfaat, dan jangan lupa subscribe, share, like, serta komentarnya.